Even onder dit. Ja. De uitzending is aan. Oh. Muzikanten kunnen staan. Ja. Ik geef een seintje. Even wacht. Tunggu, wacht even. Hey, HP, Wacht even. Ja, geluid uit. Geluid. Stil. Ja. Gaat u gang, muzikanten. Puji Tuhan, selamat kita bertemu kembali dalam ibadah pada minggu ini. Kita bersyukur kepada Tuhan walaupun kita masih tetap mengadakan ibadah di rumah, tetapi lawatan Allah, jamahan Allah tidak terbatas kuasanya. Kita dapat merasakan jika kita mau membuka hati kita untuk datang menyembah kepada Tuhan. Segala kebaikan Tuhan yang kita rasakan, tidak terasa kita berada di akhir penghujung bulan Juli ini, tetapi cinta dan kasih sayang Tuhan selalu baru setiap hari. Baru setiap hari, rahmat dan kemurahan Tuhan dalam hidup saya dan saudara. Yesus, kau sungguh baik. Selamanya ku
kita tetap mau menyembah Tuhan. Kita mau naikkan syukur kita buat segala kebaikan Tuhan. Setiap hari Dia selalu baik bagi kita semua. You're so good. God, you're so good. Lebih dalam lagi dengan Tuhan. God, you're so good. You're so good to me. Dengan iman katakan, God, you're so good. God, you're so good. Amin, amin Yesus. God, you're so good. Hallelujah. God, you're so good. You're so good to God, you're so good. God, you're so Terima kasih Tuhan. Kami tahu Engkau hadir di setiap hati kami. Kami tahu Engkau hadir di setiap pikiran kami. Dan kami tahu Engkau hadir di setiap penyembahan kami. Terima kasih. Tiba saatnya kita akan mendengarkan firman Tuhan. Seperti rusa yang rindu akan air. Begitu juga jiwa kita haus akan kebenaran firman Tuhan. Haleluya. As not verlang naar waters overlaat, mijn ziel naar U. U alleen
kerinduan kami Dit Tuhan. is ons verlangen, Heer. Seperti rusa yang merindukan Zoals een hert dat sungai. verlangt naar de rivier. Demikianlah jiwa kami haus kepada Zo Tuhan. is het ook met onze ziel die dorstig is naar u, Heer. Selalu merindukan Tuhan di dalam En dat kehidupan we ini. steeds naar u verlangen, Heer, in ons leven. Selalu menanti-nantikan Tuhan di dalam hidup En dat we ini. steeds u verwachten in ons leven. Karena kami percaya Want Tuhan, wij geloven, Heer, hanya Tuhan yang sanggup menolong kami. alleen u, Heer, bent degene die ons kan Hanya helpen. Tuhan yang sanggup membuka jalan dalam kehidupan Alleen kami. u, Heer, bent degene die voor ons de weg opent. Pertolongan hanya datang daripada De Tuhan. hulp is alleen van u, Heer. Bapak terima kasih. Vader, wij danken Kami u. sudah memuji namamu. We hebben uw naam geprezen. Tiba saatnya kami akan mendengarkan renungan firman Het Tuhan. moment is aangebroken dat wij een overdenking van uw woord willen horen. Kami berdoa Tuhan. En wij willen bieden, Heer, Di antara kami yang menyaksikan live streaming pada siang hari onder ini. al diegenen die getuigen zijn van de livestream Kalau ada yang deze dag, sakit, onder ons misschien lemah, iemand die ziek is of zwak is, apapun yang mereka hadapi saat en ini. waar dan ook waar zij mee zitten. Kami percaya firman-Mu adalah jawaban dalam Wij setiap geloven, kehidupan uw kami. woord is het antwoord op al Firman-Mu onze memberikan vragen. kekuatan dalam kehidupan Uw kami. woord geeft ons de sterkte. Pengharapan yang baru Een nieuwe hoop di tengah-tengah keadaan situasi sekarang te ini. midden van een situatie vandaag de dag. Bapak terima kasih. Vader, wij danken u. Kami percaya Roh Kudus memimpin Wij ibadah geloven pada siang dat de hari ini. Heilige Geest deze dienst leidt. Di dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Kami Jezus sudah berdoa Christus sambil mengucap hebben wij syukur. gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, amin. Puji Tuhan, Amin. saudaraku sekalian. Prijs de Heer, lieve broeders en zusters. Firman Allah pada siang hari ini Gods woord op deze middag melanjutkan firman Allah pada minggu yang lalu, gaat verder waar we mee zijn gestopt vorige week zondag. yaitu tentang menanti-nantikan Tuhan. En het gaat om dat wij op de Heer moeten wachten of verwachten. Minggu lalu kita belajar daripada firman Tuhan, Vorige week hebben wij van Gods woord geleerd. di mana apabila saudara dan saya hidup menanti-nantikan Wanneer Tuhan, u en ik leren leven op de Heere te wachten. saudara akan mendapatkan berkat rohani yang luar biasa. Dat u geweldige zegeningen zal ontvangen. Pasti saudara akan mendapatkan kekuatan baru dari En Tuhan. zeker zult u ook nieuwe kracht ontvangen van de Heer. Saudara akan dibawa Tuhan naik terbang tinggi. En u zal door God gebracht worden steeds hoger te vliegen. Dan di dalam perjalanan iman kita, En in onze eigen kita levensweg tidak van geloof akan menjadi lelah atau lesu. zullen we niet moe worden of zwak worden. Karena kita selalu berjalan bersama dengan Tuhan. Want wij wandelen, wij lopen steeds samen met de Nah, Heer. pada siang hari ini firman Allah akan menjelaskan En op deze middag zal Gods woord ons duidelijk maken tentang arti menanti-nantikan Tuhan. over de betekenis van wat heet de Heere God verwachten. Maksudnya mengapa saudara dan saya menanti-nantikan Het Tuhan. doel of de bedoeling dat u en ik op God moeten wachten. Tapi sebelumnya mari kita baca di dalam Yesaya pasal yang ke-40 ayat yang ke-31. Voordat we ermee verder gaan, willen we eerst weer teruggaan naar Jesaja hoofdstuk 40. Ayat yang ke-31 berkata demikian. Vers 31 zegt ons iets. Tetapi orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Maar wie de Heere verwachten, putten nieuwe kracht. Seumpama Raja Wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Zij varen op met vleugelen, kracht in de vleugelen als arenden. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu, Zij lopen, maar worden niet moe. dan berjalan dan tidak menjadi lelah. Zij wandelen, maar worden niet mat. Saudaraku, pada dasarnya Broeders en zusters, is er van beginnen eigenlijk menanti zo. itu adalah sesuatu yang paling tidak kita sukai.
Wanneer we spreken op iets wachten of iemand verwachten, dat is iets waar wij zelf niet van houden. Atau kalau bisa kita mau hindari saja. Of wanneer we moeten wachten, dat proberen wij zoveel mogelijk van af te wijken. Ya, mengapa saya mengatakan demikian? Vermijden. En waarom Ingat, zeg ik dat? saudara dan saya hidup di zaman yang berbeda. Bedenk eraan, u en ik leven een ander soort tijd, nu. Kita lebih mengutamakan speed atau kecepatan. Want wij leven vooral in deze tijd, de tijd van snelheid. Kita menginginkan segala sesuatu serba cepat. En in deze tijd is dat we alles zo snel mogelijk klaar willen hebben. Serba instan. En alles moet instant Dan zijn. tidak perlu lama-lama. En we willen ook niet lang wachten. Dan inilah zaman di mana saudara dan saya hidup. Want dit is de tijd waarin u en ik vandaag de dag leven. Sebab kalau kita menunggu terlalu lama, Want als we denken, als we dan te lang moeten wachten, maka suara kita akan meninggi, saudaraku. dan zal ook misschien onze stem zich verheffen. Ya, muka kita mulai berubah. En ons gezicht kan ook veranderen. Mengapa? Sebab kita sudah terbiasa. Waarom? Omdat wij al gewend zijn. Segala sesuatu berjalan dalam waktu yang kita bisa kontrol. En alles moet lopen, alles moet gaan zoals wij eigenlijk controle hebben daarover. Saya pernah ke supermarket Ik ben ook naar de supermarkt geweest. mau beli melk and fruit. En ik wilde dus een pak melk en fruit kopen. Ternyata waktu saya melihat di etalase, di dalam etalase, En toen bleek bij de schappen, rupanya stoknya habis. het kan al deze tijd ook zo zijn, voorraad is op. Lalu saya tanya kepada pelayan di dalam supermarket En ik itu, heb ook gevraagd aan de winkelbediende. barangkali ada di gudang dalam persediaan masih ada fruit and melk itu. En zo vragen wij ook altijd erbij, misschien is er nog een voorraad in hun magazijn. Setelah nunggu lama-lama, saudaraku, En dan moet je ook wachten. tiba-tiba orangnya datang dan mengatakan stoknya juga habis, tidak ada di En gudang. dan kan hun antwoord ook zijn dat de voorraad ook in hun magazijn op is geraakt. Lalu saya harus pergi ke kassa En dan zal ik dan naar de kassa gaan. untuk membayar belanjaan yang saya beli. Ja, met de Saat itu. andere boodschappen natuurlijk betalen. Nah, waktu saya pas mau membayar di kassa, saudaraku, En wanneer ik dan bij de kassa zou willen betalen, mesin kassanya rusak. het kan zo zijn dat er storing is met de kassa. Rupanya kertas kassanya itu dia mampet. Het kan ook voorkomen misschien, maar ja, dat het papier Nyangkut. in de kassa of bij de kassa dan verstopt raakt of eigenlijk haakt. Jadi saya harus tunggu di situ. En dan moet ik ook leren wachten daar bij de Dan kassa. rasanya lama sekali, saudaraku. En dan voor ons gevoel dan als mens Mulai is dat ada lang perasaan wachten. jengkel juga. En dan begint gevoelens van boosheid op te Apalagi di komen. belakang sudah berapa orang mengantri juga di belakang. En wat te meer wanneer een lange rij achter ons ook zit te wachten. Nah, dari sini kita lihat, saudaraku. En van hieruit kunnen wij zien, Rupanya kita punya masalah dengan yang namanya menanti. wij als mens hebben vaak een probleem met dat woord wachten. Tetapi saya mau katakan pada siang hari ini, Maar ik wil dit tot u zeggen deze middag. perkara menanti itu De zaak wachten of verwachten, hal yang tidak kita sukai. nogmaals, dat is niet wat wij leuk vinden. Justru Tuhan memakainya. Maar juist zal God dat middel ook gebruiken. Untuk apa? Untuk memproses iman kita. Waarom? Om vooral het proces van ons geloof te kneden. Kita ini Te kadang-kadang vormen. tidak menyadari. En vaak beseffen wij dit niet. Kenapa seringkali di dalam hidup ini kita menanti sesuatu dari Tuhan. Waarom dan moeten wij dan iets van God verwachten of wachten op Hem? Yang kita juga tidak tahu kapan jawaban itu datang. En vaak is de realiteit wij weten ook vaak niet wanneer zijn tijd of zijn antwoord komt. Tetapi saya mau kasih tahu pada siang hari ini, Maar saudara. ik wil u dit laten weten op deze middag. Menantikan Tuhan itu adalah cara yang dipakai Tuhan En op God leren wachten is juist wat God zal gebruiken als middel. untuk membentuk karakter kita Om juist ons karakter te vormen. dan kedewasaan kerohanian kita. En daarbij ook nog onze geestelijke volwassenheid te vormen. Ingat Abraham.
Denk maar eens aan Abraham. yang menantikan sekian lama, Hij saudara, heeft ook lang moeten wachten, broeders en zusters. untuk memperoleh keturunan. Om alleen maar één nageslacht te kunnen krijgen. Ingat Yakub Denk ook aan Jacob. menantikan cukup lama Hij heeft ook lang moeten wachten untuk mendapatkan Rahel. om Rachel te krijgen. Bangsa Israel pun demikian. En ook geldt het voor het volk van Ketika Israël. mereka keluar dari tanah Mesir, Toen zij daar uit het land Egypte trokken, mereka tidak langsung masuk ke tanah Kanaan. zijn ze niet meteen direct rechtstreeks naar het beloofde land Mereka Kanaan gegaan. harus mengalami waktu penantian. En zij moesten wachten in de tijd van jaren. Karena Tuhan sedang menguji hati dan iman mereka. Want God was ook bezig met hen, hun hart en ook hun gedachten te testen. Jadi dari sini saudaraku, En van hieruit, broeders en zusters, menantikan Tuhan adalah cara yang Tuhan pakai dalam kehidupan kita. en juist te leren wachten, dat is ook een middel wat God zal gebruiken om ons te vormen, te Untuk kneden. membentuk karakter kita. En vooral dat, ons karakter. Dan menjadikan kehidupan kerohanian kita menjadi dewasa En rohani. dat wij op een gegeven moment ook geestelijk volwassen moeten worden. Nah, di dalam bahasa aslinya, En de originele taal, kata menanti, dat saudaraku, woord wachten of verwachten, broeders en ada zusters, 3 pengertian. daaraan zijn 3 betekenissen verbonden. Siang hari ini kita mau belajar. En op deze middag willen wij iets leren daarvan. Jadi, menantikan Tuhan itu tidak seperti apa yang kita bayangkan, menanti tetapinya kita tidak apa namanya ya, kita pasif, bukan itu saudaraku. En dit is wat wij vooral niet moeten denken. En wij moeten maar wachten op God. En wij zelf moeten altijd maar passief blijven. Zo is het niet. Bukan itu yang dimaksud oleh firman Tuhan. Dat is niet wat wordt bedoeld in Gods woord. Karena kalau kita melihat bahasa aslinya, Want als wij willen kijken naar de originele taal, ini ada pengertian yang luar biasa. er is een geweldige, buitengewone betekenis hier Mengapa verbonden. Tuhan mau kita selalu menanti-nantikan Tuhan? Waarom wil God van ons allen dat wij steeds op hem moeten wachten of verwachten? Ada berapa banyak ayat firman En Tuhan er zijn zoveel versen in Gods yang woord. terus berkali-kali diulang-ulang Versen die steeds herhaaldelijk en opnieuw tentang menantikan Tuhan. over dat woord verwachten of wachten op God. Nah, arti yang pertama dari menanti itu, En saudaraku, de eerste betekenis daaraan verbonden, broeders en zusters, kafah. is kava. Kafah artinya Kava betekent menanti dengan harapan besar. is te verwachten of wachten met de grote hoop. Menanti dengan harapan besar. Te wachten op God met de grote hoop daarbij. Mengapa dikatakan demikian? En waarom is dat ook gezegd? Ingat saudaraku, Tuhan saudara dan Tuhan saya adalah Tuhan yang besar. En vergeet niet, broers en zus, uw God, mijn God, is de grote God. Dengan lain kata, harapan kita pun kepada Tuhan harus besar. En met andere woorden, onze hoop die wij op hem vestigen, moet de grote hoop Jangan zijn. memiliki pengharapan yang kecil kepada Tuhan, En dat saudaraku. wij niet een kleine hoop op hem vestigen, broers en zusters. Kita bukan menyembah Tuhan yang mati, Want wij aanbidden geen dode God, tetapi kita menyembah Tuhan yang hidup, maar wij aanbidden de levende yang God. menciptakan segala sesuatu dari yang tidak ada menjadi Die alles ada. heeft gemaakt, alles heeft geschapen vanuit het niets tot Dan iets. bahkan dia sendiri di dalam En firman-Nya hij heeft berkata, gezegd, dia adalah Allah yang maha kuasa. In zijn El woord, Shaddai. Hij is God, de Almachtige, El Shaddai. Dia adalah Tuhan yang besar. Hij is waarlijk de grote God. Mazmur 27 ayat 14 berkata, En er staat ook iets in Psalmen 27, vers 14. nantikanlah Tuhan. Dat woord zegt, verwacht
de Heer. Kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Wacht op de Heer. Wees in uw hart sterk en standvastig. Nantikanlah Tuhan. Wacht op de Heer. Terus diulang-ulang oleh Raja Daud, saudaraku. Uw hart zij onversaagd en wordt weer letterlijk herhaald. Ja, wacht op de Heer. Di mana dia mengajak umat Tuhan En dat hij ook het godsvolk aanspoort untuk selalu menantikan Tuhan. om steeds te verwachten of wachten op de Heer. Karena apabila kita menantikan Tuhan Want als wij dat willen leren, wachten op de Heer, dengan harapan yang besar kepada Tuhan, met de grote hoop op Hem gevestigd, Tuhan tidak akan pernah mengecewakan saudara dan saya. God zal nooit u en mij teleurstellen. Seorang hamba Tuhan yang bernama Henry Nouwen, En een dienaar van de Heer genaamd Henry Nouwen. dia terkenal dengan menulis buku-buku rohani yang sangat memberkati banyak En orang. hij heeft ook vele geestelijke boeken geschreven, wat ook vele mensen heeft gezegend. Dia berkata begini, saudara. En hij zei ooit het volgende, broeders en zusters. Menantikan Tuhan adalah masa pembelajaran. En wanneer wij op de Heer moeten wachten, dat is onze tijd om te willen leren. Ya, apabila saudara dan saya menantikan Tuhan, Als u en ik dit willen doen, wachten op de Heer. itu adalah masa pembelajaran. Dat is de tijd, dat is de gelegenheid voor onszelf om te leren. Ingat, Denk eraan. Roh Kudus adalah guru besar. De Heilige Geest is onze grote meester. Dia yang akan mengajar hidup saudara En dan saya hij zal u en mijn leven leren. untuk mengetahui maksud mengapa kita menantikan Tuhan. Om achter te komen weten, wat straks is, dat wij op de Heer moeten wachten. Semakin lama kita menantikan Tuhan, Hoe meer wij willen leren op de Heer te wachten of verwachten. semakin kita dimampukan untuk mendengar dan mengenal suara Tuhan. Hoe meer wij kunnen verstaan, hoe meer wij kunnen leren hoe de stem Ja. van God is voor onszelf. Betapa pentingnya saudara apabila di dalam hidup Dat is ini belangrijk, broeders en kita zusters. selalu menantikan Tuhan. Dat wij in ons eigen leven moeten leren op God te wachten. Roh Kudus akan memampukan hidup kita De Heilige Geest zal ons het vermogen geven untuk dapat mendengar dan mengenal suara Tuhan. om te kunnen herkennen, om te kennen Gods stem voor ons. Kita tahu saudaraku ada banyak weten, suara broeders en yang zusters. seringkali datang Er zijn- mempengaruhi kehidupan kita. Er zijn zoveel stemmen die ons altijd proberen te beïnvloeden in onze eigen omgeving. Dan itu seringkali bukan suara yang menguatkan, justru sebaliknya suara yang melemahkan. Maar dat zijn juist niet stemmen die ons versterken of bemoedigen, maar juist ons zwakker willen maken. Apalagi kalau keadaan saudara dalam keadaan sakit, En bijvoorbeeld wanneer u in een situatie zit van ziekte. menghadapi pergumulan di dalam hidupmu. Bijvoorbeeld wanneer u nu met strijd Saudara zit. menghadapi jalan buntu. Bijvoorbeeld wanneer u voor het doodlopende weg Saudara staat. memerlukan advies yang bisa membangun semangat hidup saudara. En dat u adviezen nodig hebt. Opdat uw spirit nieuwe zingeving krijgt in uw leven. Di sini kita harus hati-hati. En dan moeten wij dan wel voorzichtig Suara zijn. siapa yang kita dapat dengar? Naar welke stemmen willen wij nu luisteren? Kalau kita salah mendengar suara, Maar als wij dan naar de verkeerde stem maka willen itu akan luisteren, membunuh iman dan semangat hidup saudara. dan zal dat onze zin of onze spirit doden, maar ook ons geloof. Tetapi saya membawa berita bahagia kepada Maar saudara. ik wil u de blijde boodschap Beritanya doorgeven. adalah menantikan Tuhan. En de boodschap is dit: leer op God te wachten. Karena ketika saudara dan saya selalu menanti-nantikan Want Tuhan, wanneer u en ik dat willen doen, op God te wachten. Roh Kudus akan memampukan hidup kita De Heilige Geest, nogmaals, zal ons de kracht of het vermogen geven. untuk dapat mendengar dan mengenal suara Tuhan. Om te herkennen en te kennen hoe Gods stem is
voor ons. Tuhan Yesus berkata De Heer Jezus heeft dalam gezegd, Yohanes 10 ayat 27 sampai 28. dat staat ook geschreven in Johannes hoofdstuk 10 vers 28, 27, of 28. 27 en 28. Domba-dombaku mendengarkan suaraku. Mijn schapen horen naar mijn stem. Dan aku mengenal mereka. En ik ken ze. Dan mereka mengikut aku. En zij volgen mij. Tidak sampai di situ saja, Het stopt saudaraku. niet alleen daarbij, broeders en zusters. Tuhan berkata, dan aku memberikan hidup yang kekal kepada mereka. De Heer heeft Haleluya. gezegd, en ik geef hun eeuwig leven. Dan mereka Haleluya. pasti tidak akan, waduh saya senang dengan kata pasti. En ik ben blij met het tweede gedeelte dat zegt, en zij zullen zeker of voorzeker. Mereka pasti tidak akan binasa sampai selama-lamanya. En zij zullen zeker voorzeker niet verloren gaan in eeuwigheid. Dan seorang pun tidak akan merebut mereka dari tanganku. En Haleluya. niemand zal ze uit mijn hand. Ada jaminan kepastian, Daar saudara, is een borg en garantie van zekerheid voor ons allen. untuk menerima hidup kekal. Om dat eeuwige leven te Di ontvangen. dalam Tuhan tidak ada kata mudah-mudahan. In de Heer bestaat niet het woord misschien. Di dalam Tuhan tidak ada kata barangkali. In de Heer is ook niet het woord van mogen het zo zijn. Yang ada adalah Wat er is, kepastian. is zekerheid. Itulah sebabnya saudara di dalam menantikan Tuhan harus memiliki harapan yang besar kepada En Tuhan. daarom wij, wanneer wij op de Heer moeten wachten, dan moeten wij daarbij ook hoop hebben op Hem gevestigd. Menantikan Tuhan dengan harapan yang besar. Op God leren wachten met een grote hoop. Kafah. Kaffa. Karena kita punya Tuhan yang besar. Want wij hebben een grote God. Dan satu hal lagi saya mau katakan kepada En saudara. één ding wil ik dit ook tot u zeggen. Menantikan Tuhan di sini bukanlah keadaan statis. En niet vergeten, op God wachten is niet dat wij steeds statisch moeten Oh zijn. bukan, menantikan Tuhan Nee. bukan dalam keadaan statis, saudaraku. En niet steeds statisch zijn. Sepertinya Broeders en saudara zusters. nggak usah buat apa-apa, menantikan tapi saudara nggak tahu apa yang saudara sedang lakukan. Bukan En itu. het moet niet zo zijn dat u dan steeds moet zitten wachten en dat u letterlijk niks meer doet. Bukan. Dat is niet de betekenis. Menantikan Tuhan adalah En op God leren wachten percaya bahwa Tuhan bekerja di belakang layar. is te willen geloven dat God achter de coulissen werkt. Ya, saudaraku, menantikan broeders en zusters. Tuhan adalah percaya En op de Heer hopen is te geloven. bahwa Tuhan bekerja di belakang layar. Is dat God achter de gordijnen, achter de coulissen werkt. Dan fokus utama dari karyanya En de eerste focus van zijn werk adalah hidup kita. is ons eigen leven. Hidup kita. Ons Tuhan leven. Yesus berkata, De Heer Jezus heeft gezegd, Bapakku bekerja sampai hari ini. en mijn Vader werkt tot vandaag de dag. Demikian juga aku terus bekerja. Zo zal ik ook steeds blijven Bekerja werken. untuk apa? De vraag is werken Untuk voor membuat wie? kehidupan kita En dat is voor ons sebagai leven. anak-anaknya En als zijn kinderen hidup di dalam rencana dan kehendaknya. het willen leven in zijn plan, in zijn wil. Karena kita adalah fokus karyanya. Want wij zijn de focus van zijn Dia werk. tidak ada punya pemikiran yang lain En hij heeft geen andere gedachte erbij. selain hidup saudara Zodat uw leven, dan hidup saya en dat geldt voor mijn leven untuk ook, hidup berkenan di hadapan Tuhan. en dat wij welgevallig voor God leren leven. Jadi perhatikan baik-baik saudara. Dus let daar goed op, broeders en zusters. Rupanya Tuhan sangat senang En het is zo dat de Heer ervan houdt. membuat kita selalu menanti-nantikan Tuhan. En dat hij ook ons ertoe zal drijven
dat wij leren wachten op Hem. Menanti waktu Tuhan. Met andere woorden, leren op Gods tijd te wachten. Waktu Tuhan yang sempurna. En Gods tijd is altijd Waktu volmaakt. kita tidak sempurna. Onze eigen menselijke tijd is nooit zo Waktu volmaakt. kita kadang-kadang salah, saudara. De menselijke tijd maakt altijd van vergissingen. Tapi Fout. waktu Tuhan selalu sempurna. Maar Haleluya. Gods tijd is altijd volmaakt. Dan memberikan harapan yang besar. En geef ons daarbij een grote hoop. Yaitu di mana rencananya pasti digenapi di dalam kehidupan En saudara dat dan is saya. dat zijn plannen zeker in u en mijn leven vervuld worden. Itulah kafah, saudaraku. Dat is de betekenis van kaffa. Ya, menanti dengan harapan yang besar. Leren wachten, maar wel met de grote hoop daarbij. Percaya bahwa Tuhan bekerja di belakang layar. En dat is te willen geloven dat God werkt achter de coulissen. Dan fokus utamanya adalah hidup saudara. En zijn focus is juist uw leven. Pengertian yang kedua tentang menanti Tuhan itu. En de tweede betekenis van leren wachten op de Heer Dumiah. is dumia. Dumiah artinya Dumia betekent menanti dengan iman yang penuh. dumia betekent te wachten, maar met het volle geloof. Bukan setengah-setengah, saudaraku. Niet een half geloof. broers Kalau en kita zusters. percaya Tuhan, percaya sungguh-sungguh. Als wij dan in God geloven, doe dan ook met heel uw hart. Tidak setengah-setengah. En dat wij er niet voor een deel of gedeeltelijk doen. Itu yang diinginkan Tuhan di dalam setiap kehidupan En kita. dat is wat God verlangt van een ieders leven. Jadi pengertian kedua adalah dumiah, artinya menanti dengan iman yang penuh. En tweede betekenis daaraan verbonden is te leren wachten, maar met het volle geloof. Di sini Tuhan hendak menguji keteguhan iman kita, En saudaraku. hier op dit punt zal God ons allen in ons geloof testen. Tentu ketika saudara dan saya menanti-nantikan Tuhan dengan keyakinan yang penuh, dengan iman yang penuh, Zeer zeker wanneer wij de Heer wachten met een volle geloof eigenlijk. godaannya banyak. De verleidingen zullen er veel Goda zijn. setan gak seneng, saudara. De Satan is er niet blij mee. Dia mau broers en zusters. mempengaruhi iman Hij kita. zal altijd proberen te beïnvloeden, vooral ons geloof. Sehingga kita tidak percaya sungguh-sungguh lagi kepada Zodat wij niet Tuhan. meer willen geloven met heel ons hart in God. Kita mulai mencoba hal-hal yang Dan lain. proberen wij andere dingen uit. Kita mulai mencari hal-hal yang lain Dan di luar proberen wij Tuhan. alle dingen buiten God Dan te zoeken. itu bukan kehendak Tuhan. En dat is niet de wil van God. Kehendak Tuhan adalah Gods wil is, saudara dan saya menantikan Dia dengan iman yang penuh. is dat u en ik op hem wachten, maar dan met een vol geloof. Yakin sungguh. En zeker van Biar dat, gunung-gunung bergoncang, al mogen de bergen wankelen, tetapi Tuhan tetap teguh. maar de Heer of in de Heer blijft Tuhan ik adalah standvastig. kekuatan kita. Maar in de Heer, Tuhanlah Hij is yang onze menopang kracht. setiap kehidupan kita. De Heer is degene die ons leven steunt. Saudaraku, ondersteunt. dengan Brothers and kita sisters, menantikan Tuhan dengan iman yang penuh itu. door te leren wachten met het volle geloof, Sekali lagi semuanya itu untuk Nogmaals, membentuk karakter rohani hidup dit kita. alles heeft te maken om te vormen onze karakters. Ada dua hal penting yang harus kita ingat En er zijn twee belangrijke dingen waar wij moeten denken saat daarbij. kita menantikan penggenapan janji Tuhan. Het moment dat we leren te wachten op de beloften Ja. van God voor ons Supaya leven. saudara ketika menantikan Tuhan dengan iman yang penuh tetap fokus kepada situ. Jangan mau diombang-ambingkan, jangan mau digoda. En dat wij leren op God te wachten met volle geloof. En laten wij niet toe dat wij steeds misleid worden of verleid worden of tot wankelen Nah, gebracht dua hal worden. ini saya mau kasih tahu En saudara. deze twee dingen wil ik u laten weten. Ya, yang pertama adalah janji Tuhan Eerste sepertinya datangnya terlambat. Voor ons gevoel is altijd dit. Gods beloften komen altijd te laat. Ya, selalu.
Ya. Altijd. Waduh, lama kok Tuhan, lama. Zo lang. Saya sudah berdoa. Ik heb al zo lang gebeden. Saya sudah berseru. Ik heb al zo lang tot u uitgeroepen. Mungkin suara sudah nggak keluar lagi. En misschien heb ik helemaal geen stem meer Tapi over. kenapa jawaban kok belum datang-datang? Maar waarom is het antwoord nog niet, Heer? Saudara, saya mau katakan, Dit wil ik sepertinya zeggen. jawaban Tuhan atau janji Tuhan datang terlambat. Het is voor ons gevoel als mens dat Gods beloften altijd te laat zijn voor ons. Tetapi sebenarnya Maar in feite, waktu Tuhan bukan waktu kita. vergeet ook niet, Ingat, Gods tijd is nooit hetzelfde als onze waktu tijd. Tuhan tidak pernah sama dengan waktu kita. En Gods tijd is niet dezelfde tijd als onze menselijke tijd. Kalau itu sudah waktunya Tuhan, Als het dan Gods tijd aanbreekt, tidak ada kata terlambat, saudaraku. dan bestaat niet die Tidak woorden ada te kata laat. terlambat. Dan bestaat niet die woorden te Karena laat. di dalam Tuhan Want in de Heer selalu tepat. is altijd Selalu, op tijd. saudaraku. Op tijd. Banyak broeders en hal zusters. di dalam hidup ini. En er zijn vele dingen in Saya het tidak leven. tahu saudara pernah mengalami, tapi saya banyak kali Ik weet mengalami. niet of je dat hebt ervaren. Wij ervaren dat ook steeds. Sepertinya sudah terlambat. Vooral het gevoel van het is allemaal te Menanti-nantikan laat. Tuhan. Aduh Tuhan, kapan Tuhan, En de kapan? Heer leren wachten. Oh Heer, wanneer komt dat moment? Tetapi kan kita nggak tahu, saudaraku. Semua Maar- itu jawaban ada dalam tangan Tuhan. Broeders en zussen, wij weten eigenlijk niets. Niks. En Tetapi alles is ketika Gods tijd. kita melihat Maar wanneer wij dan daarna dan kunnen zien, mengalami, wanneer we daarna ook zullen ervaren, dan kita tahu itulah waktu Tuhan buat kita. dan zien we dit ook. Oh, dit is Gods tijd voor ons Ya, geweest. barangkali pada mulanya kita mulai mengeluh sama Tuhan. En vooral als mens kunnen wij misschien klagen Aduh of Tuhan, mopperen. gak dengar doa saya. Mopperen tegenover God, klagen tegenover God. Aduh, Oh, mungkin- God hoort niet naar Mungkin mij. saudara rasa, aduh Tuhan jauh dari saya. Oh, God is zo ver van mij. Aduh dosa saya apa ya? En dan denken we ook dit vooral. Oh, wat zijn dan mijn Oh zonden? enggak saudara, itu perasaan saudara. Maar dat is allemaal onze gevoelens, broeders en Tidak, zusters. Tuhan punya waktu yang spesial buat hidup kita. God heeft altijd zijn speciale tijd voor ons allen. Mungkin bagi kita terlambat, Het is misschien wel zo voor onze menselijke tapi tijd te laat. bagi Tuhan Maar voor de Heer, tidak ada kata terlambat. daar is niks. Geen enkel tijd wat te laat Ada is. banyak bukti dalam firman Tuhan. Er zijn zoveel bewijzen in Gods woord. Abraham 25 tahun harus menunggu. Abraham moest 25 jaar wachten. 25 tahun harus menunggu, Hij saudaraku. moest 25 jaren Bayangkan wachten. kalau saudara jadi Abraham. Stel je voor wanneer wij als Abraham zouden Ya, zijn. barangkali kita sudah give up. Een grote kans bestaat dat we 25 tahun. al lang opgegeven hebben met alles. Sampai 25 umurnya jaar. 100 tahun, saudaraku. Totdat hij op een gegeven moment 100 jaar werd. Manusia bilang sudah terlambat. In menselijke ogen gezien, veel te laat. Nasi sudah jadi bubur. De reis is als pap geworden. Ah, itu dia. Tetapi ingat, Maar vergeet niet, selamanya kalau kita hidup di dalam Tuhan, zolang wij zelf in de Here leven, Tuhan punya waktu yang spesial buat hidup kita. God heeft altijd een speciale tijd voor ons Dan allen. bagi Tuhan tidak ada kata En terlambat. dan geldt dit, bij God is het nooit te laat. Nyatanya Tuhan menggenapi janjinya kepada Abraham. Het is na zoveel jaren daarna dat God ook zijn belofte aan Abraham in Tetapi Abraham Alkitab vervult. berkata imannya tidak menjadi lemah. Maar de Bijbel zegt heel duidelijk over Abraham, zijn geloof werd daardoor niet zwakker. Tetapi justru dia dikuatkan, saudaraku. Maar juist zijn geloof Dia werd sterker. yakin penuh En hij was zeker van ten bahwa volle Tuhan berkuasa dat God almachtig is. menggenapi segala janji-janji. Almachtig om al zijn beloftes te vervullen. Haleluya. Halleluja. Yakub pun demikian. Datzelfde geldt voor Jacob. 14 tahun nunggu sampai dia dapat Rachel. Hij moest zelf 14 jaren wachten Bayangkan, totdat saudaraku. hij Rachel kreeg. Kunt u zich Tunggu voorstellen? 14 tahun.
14 jaar wachten. Itu bukan waktu yang pendek, Als saudaraku. wij over nadenken, is geen korte tijd. Barangkali di dalam kehidupan Yakub sudah ada timbul keputusasaan. En het kan ook zo zijn dat in zijn eigen leven van Jacob ook wanhopig is Kalau geworden. tunggu 1, 2, 3, 4 tahun ya barangkali masih Als masuk wij akal, denken saudaraku. over 1, 2, 3 of 4 jaren wachten, ja, dat gaat nog wel. Tapi ini 14 tahun. Maar voor hem geldt dit, gold 14 Bagi jaar. manusia sudah nggak ada harapan lagi. Voor de mens geen enkele hoop of verwachting meer over. Tetapi bagi Tuhan tidak. Maar bij God in de Heer is het niet te Tuhan laat. punya waktu yang spesial God heeft met alles eigenlijk in zijn speciale bagi tijd. Yakub. En dat geldt ook voor Jacob. Sampai akhirnya Yakub mendapatkan Rachel. Totdat hij uiteindelijk Rachel kreeg. Saudaraku, demikian juga di dalam kehidupan kita. Dat geldt ook voor ons eigen leven. broeders en zusters. Sepertinya jawaban Tuhan terlambat. En het is voor ons vooral, Gods antwoord is veel te laat. Tetapi sebenarnya bagi Tuhan tidak ada kata terlambat. Maar dit geldt bij de Heer is het nooit te laat. Kenapa? Karena janji Tuhan Waarom itu niet? pasti digenapi. Want Gods beloften zal hij zeker waarmaken Ya, in ons saya leven. percaya, Ik saudara. geloof daarin. Kalau broeders en kita zusters. hidup di dalam Tuhan, Als wij allemaal in de Heer willen berjalan leven bersama dengan en Tuhan, allemaal in de Heer sekalipun wandelen, ada banyak pergumulan, al zijn er zoveel ada strijd, banyak tantangan, zoveel ingat tegenwerkingen, janji Tuhan pasti digenapi di dalam kehidupan saudara dan saya. vergeet niet, Gods beloften zal hij zeker waarmaken of vervullen in u en mijn leven. Itulah sebabnya ketika kita menantikan En Tuhan, daarom, wanneer wij leren op de Heer te wachten, kita harus menantikannya dengan iman yang penuh. moeten wij leren wachten met een vol geloof. Habakuk 2 ayat yang ketiga berkata, En er staat iets geschreven in Habakuk 2 ayat yang ketiga dikatakan demikian. Habakuk 2 vers 3. 3. Sebab Want penglihatan itu masih menanti saatnya. het wachten, er is een tijd daarvoor nodig. Tetapi ia bersegera menuju kesudahannya dengan tidak menipu. Maar hij zal zeker zijn doel bereiken, daar naartoe gaan zonder te bedriegen. Apabila berlambat-lambat, En wanneer dan in onze ogen zich uitstelt, nantikanlah itu. maar wij moeten nog steeds leren Jangan wachten. cepat putus asa. En bij daarbij dat we niet snel wanhopig Apalagi worden. berbalik meninggalkan En Tuhan. wat te meer dat wij daarna God de rug toekeren. Nantikanlah itu. Leert te wachten. Sebab te verwachten. itu sungguh-sungguh akan datang. Want die tijd zal zeker komen. Dan tidak akan bertangguh, Alkitab En het berkata. laat niet meer lang op zich wachten, zegt de Bijbel. Janji Tuhan pasti digenapi. Gods beloften, die Jangan zullen zeker saudara vervuld worden. Menjadi lemah. Dat wij daardoor niet zwak Jangan worden. saudara apalagi kecewa, jangan. En laten wij ook niet Kalau teleurgesteld kita worden. ikut Tuhan, Wanneer wij de Heer willen kita volgen, berjalan dalam waktunya Tuhan. dan wandelen wij, lopen wij in Gods Bukan tijd. waktu kita, waktunya Tuhan. Niet in onze eigen tijd, maar in Gods tijd. Dan kalau kita setia menunggu, Maar menanti wanneer wij zelf getrouw zijn in het dengan wachten penuh keyakinan, en met volle geloof, pasti segala janji Tuhan digenapi dalam kehidupan kita. zeker Halleluja. zullen alle beloften van God vervuld worden in ons leven. Arti yang ketiga, En nu de derde ini betekenis sedikit lucu, saudara. daaraan verbonden. Dat is misschien een beetje grappig. Arti yang broeders en ketiga zusters. adalah caka. En de derde betekenis is chaka. Kita seringkali mendengar seorang motivator berkata, caka. En wij kennen wel hier in Nederland een bekende motivator, vooral met dat woord chaka. Caka. Wah, kita Caka. nggak tahu apa dia, kenapa dia ngomong caka-caka, saudaraku. Ya, En wij rupanya, weten niet wat bedoelt hij eigenlijk elke keer te zeggen met chaka. rupanya saudaraku, En di het is dalam gebleken. bahasa Ibrani kata menanti itu juga caka. En het is ook in de Hebreeuwse taal, de betekenis daaraan verbonden van het wachten of verwachten, is ook Caka.
Artinya saudaraku, En de betekenis daarvan melekat merindukan Tuhan. is eigenlijk dicht aan God te kleven of dicht bij Oh, God te zijn. Jadi Verlangen naar kalau God. kita menantikan Tuhan, kita harus tahu posisi kita, harus selalu melekat dan merindukan Tuhan. En wanneer wij leren op God te wachten, dan moet u ook beseffen wat onze positie is. En dat is te verlangen of dicht bij God te zijn. Tadi kita sudah menyanyikan lagunya. En daarnet hebben wij ook een lied gezongen. Mazmur 40 ayat yang kedua. En dat stond geschreven in Psalmen 40 vers 2. Seperti rusa yang merindukan sungai yang berair. Zoals een hert dat verlangt naar water. Demikianlah jiwaku merindukan Engkau, ya Allah. Zo verlangt ook mijn ziel naar u, Heere God. Jadi dalam kita mengharap menantikan Tuhan, Dus in het wachten op God kita juga harus selalu merindukan. is ook die voorwaarde eigenlijk dat wij ook zelf Merindukan een Tuhan. verlangen moeten hebben naar God zelf. Merindukan Tuhan seperti Verlangen naar rusa God. Verlangen naar God zelf zoals een merindukan hert. sungai yang berair. Een hert dat verlangt naar stromend water. Demikianlah jiwa kita Zo is het ook voor onze ziel. selalu merindukan Tuhan. En Haleluya. dat wij steeds en altijd verlangen naar onze God Nah, hebben. apa itu artinya Haleluya. merindukan Tuhan? En wat is dan de betekenis verlangen naar God? Melekat kepada Tuhan. Dat is zal als kleven dicht aan God of dicht bij God. Prioritaskan Tuhan di dalam kehidupan kita. En dat is de God eigenlijk de eerste prioriteit willen Tuhan geven. harus menjadi bagian yang utama di dalam hidup kita, En dat wij saudara. ook niet vergeten dat God het eerste of voornaamste deel van ons leven uit moet maken. Saat kita melekat kepada Tuhan, En als ons leven kleeft dicht aan Gods saat saudara dan saya selalu merindukan Tuhan, en het als wij verlangen en steeds verlangen naar Hem, tandanya adalah kita teken is- selalu memprioritaskan Tuhan di dalam daar hidup. moet een teken te zien zijn. En dat is dat wij God steeds de eerste prioriteit willen geven. Semua di luar Tuhan itu semua alat Tuhan. En alles wat buiten God omgaat, dat is allemaal een middel. Uang itu alat Tuhan. Als we spreken over onze centjes, onze geld, dat is een middel. Posisi itu alat yang dipakai oleh Tuhan. Positie die wij hebben, dat is ook een middel die God zal gebruiken. Teman, itu semua alat yang dipakai oleh Tuhan. Vrienden, kennissen, wie dan ook, dat zijn allemaal middelen. die God ook Bahkan zal willen istri gebruiken. kita itu adalah alat yang dipakai oleh En Tuhan. zelfs onze eigen man of vrouw is ook een middel dat God zal Yang diberikan gebruiken. Tuhan di dalam kehidupan kita. Want hij of zij is degene die God ons heeft. Tetapi yang harus diutamakan dalam hidup ini Maar adalah Tuhan. boven alles, het voornaamste, belangrijkste eigenlijk, is God. Boven Tuhan alles. harus menjadi yang terutama di dalam God kehidupan is de kita. voornaamste. God is de belangrijkste. Halleluja. Halleluja. Itu namanya melekat. En dat is pas de echte betekenis van kleven aan Hem. Lalu juga jaga hati kita. En ook een ander punt is, waakt over Jaga ons hati hart. kita. Waak over uw hart. Supaya tidak berubah. Zodat het niet steeds en steeds verandert. Karena orang zaman sekarang, saudaraku, Want in de tijd waarin wij leven vandaag de dag, mudah berubah. mensen kunnen heel makkelijk Hati zomaar ineens manusia mudah veranderen. berubah. Harten van mensen kunnen heel makkelijk zomaar ineens veranderen. Itulah sebabnya En daarom, saudara dan saya harus tetap melekat dan merindukan Tuhan. u en ik moeten steeds dicht aan God kleven Dan eigenlijk. minta Tuhan untuk menjaga hati kita. En vraag aan God dat Hij ook over ons hart zal waken. Supaya hati kita tetap tertuju kepada Tuhan. Zodat ons hart steeds op Hem gericht zal zijn. Seperti Amsal berkata, Zoals Spreuken ook zegt. Tuhan jagalah hati Heer, bewaar mijn hart dengan segala kewaspadaan. in alle waakzaamheid. Karena dari situlah terpancar Want van daaruit kehidupan. is de oorsprong van mijn leven. Caka, Chaka melekat sama Tuhan. is dicht aan God of dicht bij God kleven. Tuhan Yesus memberkati.
De Heer Jezus zegen u allen. Mari kita berdoa. Kom, laten wij samen bidden. Bapak, terima kasih. Vader, wij danken u. Hamba-Mu sudah menyampaikan kebenaran firman. Uw dienaar heeft de waarheid van uw woord doorgegeven. Mengapa kami harus menanti-nantikan Tuhan? Waarom wij moeten leren op u te wachten. Karena menantikan Tuhan kami harus menanti dengan harapan yang En besar. wanneer wij op u wachten, Heer, dan moeten wij dat doen met een grote hoop daarbij. Dalam menantikan Tuhan kami harus memiliki iman yang penuh. En wanneer wij op u willen wachten, dan is het met een volle hoop. Dan dalam menantikan Tuhan kami harus selalu rindu dan melekat kepada Tuhan. En daarbij ook dat wij steeds een verlangend hart naar u hebben, Heer. Tanamkan firman Allah Plant uw woord dalam setiap hati-hati kami. in ieders hart van ons. Oh Tuhan, Kaulah jawaban dalam setiap kehidupan Heer, u kami. bent het antwoord voor al onze Engkaulah vragen. kekuatan kami U Tuhan. bent onze enige kracht, Karena Heer. kami En percaya wij geloven Engkau tidak mungkin mengecewakan kami. dat u ons nooit zal Engkau teleurstellen. tidak mungkin meninggalkan kami En dat u Tuhan. ons nooit zal verlaten, Tapi Engkau Heer. selalu bersama-sama berjalan dengan En kami. dat u steeds met ons wilt lopen en wandelen. Apabila kami jatuh, kami tidak tergeletak. En wanneer wij struikelen, zullen wij niet op de grond vallen. Sebab tangan Tuhan selalu menopang Want uw kehidupan. hand draagt ons steeds. Terima kasih buat firman-Mu. Wij danken u voor uw woord. Kami mau menanti-nantikan Wij Tuhan. willen op u wachten, Heer. Nantikanlah Tuhan. Wij willen u verwachten. Teguhkanlah dan kuatkan hatimu. Wilt u ons geloof versterken en bemoedigen. Nantikanlah Tuhan. En wilt u ons leren op Kami u te percaya wachten. pada siang hari ini. En zo ook op deze middag. Kalau di tengah-tengah umatmu ada yang sakit Wanneer onder uw volk iemand ziek is. atau menghadapi pergumulan, Of met strijd zit. apapun juga Tuhan, En wat maar ook, Heer. firman-Mu berkata, Uw woord zegt tot ons. nantikan Tuhan, Verwacht de Heer. nantikan Tuhan. Verwacht de Maka Heer. Tuhan akan memberikan kekuatan dalam setiap En u kehidupan zal kami. ons allen de kracht geven. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Yang Jezus. lemah Tuhan En zij kuatkan. die zwak zijn, versterk Yang u, sakit Heer. Tuhan Zij sembuhkan. die ziek zijn, wilt u Yang genezen. menghadapi berbagai macam tantangan hidup. En die met strijd of tegenstand Tuhan zitten, Heer. mampukan di dalam kehidupan Heer, mereka. wilt u hen ook de kracht geven. Bahkan Engkau memberikan kemenangan dalam kehidupan En dat u mereka. daarin ook de overwinning zal geven aan Bapa, hen. terima kasih. Vader, wij Terima danken kasih u. Tuhan. Wij danken u, Engkau Heer. sungguh baik. U bent Hamba-Mu goed. berdoa buat anak-anak Tuhan yang berulang tahun. Uw dienaar wilt bidden voor al uw kinderen die jarig Tuhan zijn of berkati geweest. kehidupan Heer, wilt u anak-anakmu. het leven van uw kinderen Berkat zegenen. Abraham, berkat Ishak, berkat En laten de Israel. zegenen van Abraham, de Boleh zegenen menjadi Isaac, bagian di dalam Israël. kehidupan mereka. Ook in een leven aanwezig zijn. Kekuatan rohani En ook Tuhan. geestelijke sterkte. Bertumbuh dalam kehidupan En mereka. dat ook mag groeien in het Demikian leven. juga dalam En zo ook. ulang tahun perkawinan. Ook in een huwelijksjubileum. Tuhan Yesus, Engkau juga memberkati Heer Jezus wilt u hen ook setiap zegenen. anak-anakmu yang Uw berumah kinderen tangga. die gezin hebben. Dan Engkau menolong kehidupan En mereka. dat u ook hen steeds wilt Di dalam helpen. perkawinan mereka. Ook in een gezinsleven. Tuhan berkati. Wilt u hen zegenen. Di Heer. dalam nama Bapa, In de naam van de Vader. Putra, De Zoon. dan Roh Kudus. En de Heilige Di Geest. dalam nama Tuhan In Yesus de naam Kristus. van onze Heer Jezus Christus. Terima kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Heer Engkau Jezus. sungguh baik. U bent werkelijk goed. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Dalam Vader. nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Kami Jezus sudah Christus berdoa sambil mengucap hebben wij syukur. gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, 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 amin. Puji Amin. Tuhan saudaraku sekalian. Prijs de Heer. Sebelum lieve broeders en kita zusters. akan mengakhiri ibadah live streaming pada siang hari Voordat ini, wij sluiten de livestreaming dienst op deze middag, ada beberapa pengumuman yang saya mau sampaikan. zijn er een aantal mededelingen die ik aan u wil doorgeven. Ya, yang pertama Als adalah eerste, nanti sebentar jam 4 sore ada ibadah online anak-anak sekolah minggu. straks op deze middag zal ook nog online een zondagschooldienst zijn. Lalu hari Jumat ada ibadah online anak-anak muda. En ook op vrijdagavond is er ook online
een jongerendienst. jam 9 malam. Om 9 uur 's avonds. Saya mengajak semua anak-anak muda En ik yang wil dalam ook steeds gereja kita aansporen untuk de jongeren in ambil onze bagian. kerk om hieraan ook deel te ya nemen. untuk kerohanian kita dikuatkan. Zodat jullie geestelijk leven Ja. ook versterkt Dan mag worden. orang-orang tua juga mari En ook de support ouders, anak-anak saudara Steun uw eigen kinderen hierin. untuk mengambil bagian dalam ibadah online ini. Om online ook deze dienst te volgen. Lalu yang terakhir saudaraku, En als laatste, broeders en Ini- zusters. penting untuk saudara dan saya ketahui, En dit is ook belangrijk voor u en mij om te weten. tanggal 2 Agustus Op volgende week zondag 2 augustus kita akan mulai ibadah di gereja. willen wij met de eerste dienst weer beginnen in de kerk. Jam 2 siang In mulai. dezelfde tijd, 2 uur 's middags. Dan untuk saat ini En gedung op dit gereja moment, het gebouw, sudah diperbolehkan menampung 60 jemaat. wij hebben de toestemming gekregen om op elke zondag 60 mensen in het gebouw te hebben. Tadinya 40, sekarang menjadi 60. Vorige keer was het 40 mensen, maar nu is er versoepeling 60 mensen. Tetapi kami dari Maar- gereja Vanuit de kerk, sudah membuat lijst we hebben al een bepaalde lijst gemaakt. nama-nama jemaat, De namen van de gemeenteleden, kapan di minggu yang keberapa wanneer, bisa berbakti. op welke zondag u kan komen. voor Dan di dienst. lijst itu tercantum 40 nama jemaat. En sowieso zijn er al 40 namen op elke Itu sudah lijst. gemaakt. sudah vast, Dat staat al vast. tidak berubah 40. Berarti 40. saudara masih Dus- ada sisa persediaan bangku 20. Nu kosong. hebben wij sinds kort eigenlijk de toestemming gekregen voor nog 20 erbij. Dus 20 lege stoelen. Nah, ini adalah berita baik buat kita ya. En wanneer wij dit horen, wordt steeds beter en beter voor ons als kerk. Jadi lijst ini nanti saya akan kirim En die lijst zal ik ook naar u sturen. melalui WhatsApp ya Via WhatsApp. kepada seluruh jemaat. Aan al die Jadi gemeenteleden. jemaat harus lihat nama-namanya di minggu tanggal berapa Dus u moet zelf boleh ook beribadah checken, controleren op welke zondag u mag komen. ya. Naar de Lalu dienst. hari Jumatnya, setiap hari Jumat, En nou is ook de bedoeling dat uiterlijk de vrijdag, kalau saudara toh berhalangan untuk datang pada hari Minggunya, als u dan toch op de een of andere manier belemmerd bent op die zondag te komen, saudara harus kasih tahu kepada kami. dan moet u dat ook aan ons laten weten. Bisa telepon di nomor telepon gereja. En dat kunt u ook, de telefoonnummer weten is het pastorale telefoonnummer. Ya, pastoral telefonnomor, saudara bisa kasih tahu di situ, saudara app atau saudara telepon langsung ya. En u kan een bericht doorgeven, rechtstreeks of via app is makkelijker. Untuk kami tahu kepastiannya. Omdat wij ook een bepaalde zekerheid moeten hebben. Atau saudara bisa langsung telepon ke saudari Tirsa Of u kunt ook contact opnemen met zuster Teersa. yang tadi pimpin puji-pujian. Degene die er net ook als songleader Ya, is. jadi supaya kita bisa tahu kepastiannya. Zodat wij ook daaraan moeten houden eigenlijk. Bepaald aantal mensen. Kalau saudara tidak bisa datang, saudara kasih tahu barangkali orang lain bisa ikut kebaktian. Als u dan belemmerd of verhinderd bent, dan kunnen andere mensen voor u in de plaats dan komen op die zondag. Tetapi saudara jangan takut kalau Maar bagi wees niet orang-orang bang. misalkan ada beberapa jemaat, oh saya toh mau kebaktian setiap minggu. Boleh karena kita masih ada tempat duduk kosong untuk 20 orang. Als u wilt om ook elke zondag te komen, dat kan. Want we hebben nog altijd de zondagen 20 plaatsen vrij. Tapi saudara juga hari Jumatnya saudara harus kasih tahu kepada kami. Maar dan moet u ook aan ons laten weten als u wilt komen. Ya, supaya nanti di dalam gereja kami atur semuanya tempat duduknya di mana. Want ja, het is al bepaald waar u mag zitten. U kan niet zomaar ergens zitten.
Ya, jadi itu sangat penting sekali saudara En ya. dit is ook belangrijk voor u om te weten. Jadi tanggal 2 Dus op Agustus volgende week zondag, jam 2 2 siang augustus, aan dezelfde tijd, kita 2 uur 's mulai middags, ibadah di gereja. willen wij met onze zondagsdienst beginnen in de kerk. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Tuhan Yesus memberkati kita De semua. Heer Jezus zegen ons allen. Mari kita akan tutup ibadah kita. En wij willen onze dienst sluiten. eh, Terima kasih Wij Tuhan danken u, Yesus. Heer Jezus. Terima kasih Engkau sudah tolong Wij danken ibadah u, Heer, live streaming pada siang Dat hari u ini. ook ons hebt geholpen in deze livestreaming dienst. Kami juga berdoa untuk ibadah minggu depan. En wij willen ook bidden voor de zondag volgende week. Roh Kudus mendahului. Heilige Geest, wilt u ons allen voorgaan. Kami ikut apa kata Roh Kudus. En wij willen volgen wat u, Heilige Geest, zegt tot Karena ons. kami percaya kalau Tuhan berjalan di Want depan, we geloven één ding. Wanneer u, God, voor ons Tuhan uitloopt, akan pimpin hidup ini. dat u ons leven verder zal leiden. Ibadah ini. En ook in de diensten. Sehingga berjalan menurut Zodat kehendak alles Tuhan. goed mag verlopen naar uw wil. Terima kasih Bapak. Wij danken u, Vader. Saudaraku, Broeders en zusters, sekarang waktunya nu is de tijd. terimalah berkat dari Allah Bapa, Ontvang de zegen van de Hemelse cinta Vader. kasih daripada Tuhan En Yesus in de Kristus, liefde van onze Heer Jezus dan Christus. persekutuan Allah Roh En Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara dan Die saya is met uw leven en is met mijn leven. mulai hari ini, En begint vanaf vandaag besok, en morgen bahkan sampai Maranatha, tot Tuhan Maranatha. Yesus datang De kembali. Heere Jezus Dalam terugkomt. nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van onze Heer kami Jezus sudah Christus berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Tuhan Yesus Amen. De memberkati Heer kita Jezus semua. zegent u allen.